Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya akan coba melihat spek dalam atau penampilan dalam ya. Ini untuk seri yang Aspir 3A314 series ya. Ini speknya yang Intel N 5100 quad core ya. Dia bawaannya 8GB per 512. Nah, saya mau ngecek sebelumnya ada yang komen ini kayak gini. Dia 8GB nya itu 4x4 atau 8x8 keping aja gitu ya. Nah, kalau dilihat dari saya sih kayaknya dia 8 keping aja nih, satu keping di sini ya. Ini kelihatan bagian RAM. Oke, langsung aja dibongkar. Ini baru pertama kali bongkar bagian bawahnya. Kenapa nggak ada segelnya? Segelnya saya udah lepas ya. Ini yang ganti LCD dari video sebelumnya ya. Jadi sekalian saya cek storage atau upgrade RAM-nya. Oke, untuk baut nanti jangan sampai ketuker ya. Jadi bagian yang depan ya, kan bukaannya bagian depan. Ini 1 2 3 4 pendek, bagian tengah itu panjang. Ada 4, panjang. Bagian belakang juga panjang ya, lebih panjang dari yang depan gitu maksudnya ya, nggak panjang-panjang banget. Biar nggak ketuker, pakai baut yang kurang lebih 3 mili. Oke, cara bongkarnya atau bukanya seperti ini. Saya pindahin ya. Oke, kayak gini cara bukanya ya, pakai tangan aja. Mau lepas bagian baterainya. Kalau udah tidurin, bagian sininya nggak usah dipegang ya. Ini mau lepas baterainya. Oke, oh iya bener, dia double channel bro. Iya benar. Soalnya saya baru pertama ngebuka juga ya. Dia quad core double channel ya. Jadi slotnya ada 2, 4GB nih ya. 4GB ya, ini pasti 4GB, cuman kebalikan ya. Ini yang PC4 3200. Oke. Udah. Oke. Nah, ini untuk SSD NVMe nya, merek PD bawaannya ya, 512 3 Maret 2023, made in Malaysia. SSD ini BIOSnya bisa diganti, masih BIOS pakai yang biasa baterainya. Terus ini soket SATA 3 ya, bisa di-upgrade pakai SSD atau hard disk ya. 2,5 inch soketnya di sini nih. Kalau nggak salah udah dapet soket hard disk kitnya, fleksibelnya. Fan gede ya, ini bagus nih. Kesini terus langsung didorong panasnya keluar ya. Baterainya juga gede banget nih. Tapi nggak tahu awet enggaknya sama laptop lain atau enggak gitu ya. Oke, seperti ini penampakannya. Jadi ini baru dibuka, belum untuk upgrade RAM-nya. Jadi maksimalnya itu kurang tahu saya ya. Misalkan dipakai 16GB 2 keping jadi 32GB, itu usable-nya bisa dipakai semua atau berkurang banyak gitu. Belum pernah dites ya. Tapi kalau misalkan ini 8GB kayaknya sih masih oke. Kayaknya ya.
masih bisa kebaca gitu 16 GB. Atau ada yang sudah nyobain atau mau nyobain ya, pokoknya kan soketnya udah kayak gini ketahuan nih, dua. Kalian bisa cobain misalkan 8 GB 8 GB atau 8 GB 16 GB bebas. Kalau double channel sih bagusnya 8 GB 8 GB 16 GB 16 GB gitu ya. Dia ngaruhin speed biasanya. Oke, kalau yang udah ada coba untuk maksimalin laptop ini bisa di komen ya. Mohon dibantu buat teman-teman yang lain juga. Ya, buat referensi aja. Oke, video kali ini cukup sekian. Semoga videonya membantu dan bermanfaat bagi yang lagi nyari tutorialnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.